Hei Marley, bersiap untuk pertunjukan truk monster. Wow, mengesankan. Hati-hati Marley, terlihat berbahaya. Apa yang Marley lakukan? Dia tak bisa mendarat dengan 2 ban. Kau baik-baik saja, Marley? Itu tabrakan yang mengerikan. Apa kau lihat itu, Tom? Merasa malu, Marley? Kita semua salah. Mari pergi ke garasi untuk memperbaikimu. Di sini, mari kita lihat baik-baik kerusakannya. Banyak kempes. Kau beruntung tak terluka parah, Marley. Penyoknya banyak, Tom. Bisa kau menghaluskannya? Pasti butuh bumper baru. Bisa kau nyalakan lampunya, Marley? Sepertinya lampu sorotnya perlu diganti. Di mana kau akan mulai, Tom? Tahan, Marley. Ini tak akan sakit sedikit pun. Tunggu, itu terlalu kecil. Masih terlalu kecil, kan, Tom? Yang itu sempurna. Yeay! Nah, luar biasa. Fender itu hampir rusak karena kecelakaan itu. Harusnya mudah untuk dihapus. Bumper monster untuk truk monster. Terlihat luar biasa. Sangat berkilau. Saatnya melepas lampu sorot dan menggantinya. Coba sorot barumu, Marley. Sempurna. Sekarang bagaimana, Tom? Oh ya, semua yang penyok perlu diperbaiki. Sekarang sentuhan cat pada lecetnya. Nah, semua selesai. Tom punya kejutan spesial untukmu, Marley. Trampolin. Marley, kau akan bisa lakukan aksi mengagumkan dengan aman sekarang. Mari lihat Marley beraksi. Dia akan lebih berhati-hati kali ini. Wow, salto belakang. Lihat Marley di atas trampolin. Pertunjukan yang luar biasa. Sampai jumpa semuanya. Hai teman-teman, anak-anak, kalian nampak sibuk sekali hari ini. Sedang apa ini? Jadi kalian membuat kartu ayah untuk kalian berikan di hari ayah? Kalian baik sekali. Tapi awas berhati-hati dengan gunting ya. Itu tajam dan bisa jadi berbahaya. Oh tidak, bayi Tom, kau tak apa-apa? Itulah kenapa kau harus waspada dengan benda tajam. Ide hebat bayi Matt. Panggil Tom untuk membantu kita. Bayi Frank bisa tinggal di sini dengan bayi Tom. Hai Tom, kau sedang bersih-bersih menyambut makan malam pada hari ayah? Tom, bayi Tom terlibat kecelakaan ketika berada di tempat bermain. Kau bisa membantu? Jangan cemas, dia tak apa-apa. Tapi dia perlu sedikit penanganan di bengkel. Mari. Hai teman-teman, baguslah kalian sembunyikan kartunya. Tom tak akan tahu kalau kalian sedang membuat kejutan. Lihat, dia sudah sampai. Bayi Tom, ayahmu heran bagaimana kau bisa rusak separah ini di sini.
Oh, akan tetapi, Tom bilang banmu kempes dan pintumu rusak. Kita harus ke bengkel untuk memperbaikinya. Sekarang, ayo ke bengkel. Kita sudah sampai. Bayi Tom, ayahmu bilang kita harus mengganti pintumu. Itu tak bisa diperbaiki. Yang itu akan sempurna, Tom. Ayo kita pasang. Sudah lebih baik ya, Bayi Tom? Sekarang, ayo kita bereskan ban yang kempes. Oh tidak, Tom bilang dia punya ban cadangan seukuranmu. Kita harus bertindak kreatif sampai dia dapatkan ban itu. Plaster, ide hebat. Nah, begitu. Sementara ini sudah bisa. Sekarang saatnya memompa kembali bannya. Tunggu sebentar, Bayi Tom. Ayahmu punya satu yang istimewa untukmu. Bayi Tom, ini ada semprotan khusus bebas lengket. Dengan ini, tak ada yang melekat di kaca depanmu lagi. Sekarang kau boleh pergi, Bayi Tom. Tapi ingat, hati-hati dan jangan lagi berkendara di dekat benda tajam. Lihat, Bayi Tom, itu teman-temanmu. Terima kasih semua bantuanmu, Tom. Selamat tinggal, sampai jumpa nanti. Hai kawan. Tembakan bagus, Bayi Tom. Wow, sangat keren, Bayi Frank. Oh, tidak. Apa kau baik saja, Bayi Jeremy? Hai Tom, maaf mengganggu melukismu yang keren banget itu. Tapi Bayi Jeremy butuh bantuanmu. Benar, dia merobohkan jaring basket dan perlu beberapa perbaikan. Bisa kau menolong? Hebat. Ayo pergi ke taman bermain untuk temui dia.
Tom di sini untuk membantu kawan. Jangan malu bayi Jeremy. Ini terjadi pada siapa saja. Sekarang Tom dapat membawamu ke garasi. Di sini. Dari mana kau akan mulai, Tom? Linggis untuk melepas bumper. Tentu saja, pendorong untuk mengembalikan penyok. Kau terlihat lebih baik, bayi Jeremy. Yang itu tampak sempurna. Bagaimana cara memperbaiki cerminnya, Tom? Retak tepat di sana. Lemnya mengering. Itu sangat keren. Sekarang apa, Tom? Bayi Jeremy tampak seperti baru. Kau punya kejutan untuk bayi Jeremy? Apa itu? Tunggu, bayi Jeremy. Tom akan mengangkatmu. Wow, guncangan super bayi Jeremy. Sekarang kau benar-benar dapat melompat ke jaring basket. Kau menyukainya? Mantap. Kau harus merasa bangga karena telah baik selama perbaikan ini. Coba uji guncangan barumu pada jaring bola basket bayi Tom di jalan masuk. Terima kasih, Tom, untuk semuanya. Wow, itu gerakan hebat bayi Jeremy. Jangan malu menunjukkan ke semua orang kepintaranmu. Kau adalah pemain basket hebat. Sampai jumpa lagi. Hai Hector, sepertinya hari ini kau sibuk. Kau sedang mengejar mobil yang ngebut itu? Lihat, dia menerobos lampu merah. Jangan biarkan mobil itu lolos. Kejar dia, Hector. Hei, Hector, waspada. Oh, Hector. Ada asap di baling-balingmu. Hector, hati-hati, hati-hati. Ups. Oh, Hector, jangan cemas. Kau hanya kurang beruntung tidak bisa menangkap mobil itu. Oh, kau perlu bantuan, Hector. Akan kupanggil Tom, si truk derek, untuk memperbaikimu. Tunggu di sini. Hei Tom, Tom, kami perlu bantuan. Hector si helikopter dalam masalah. Ayo cepat Tom. Suzy, Tom akan bermain denganmu nanti. Sampai jumpa. Sebelah kiri Tom. Bagus.
Lihat, dia di sana. Ayo cepat. Hei Hector, Tom sudah tiba. Kau tak perlu cemas lagi. Kami akan membawamu ke bengkel, Hector. Kita sudah siap, Tom? Belum, Tom. Hector tak punya roda. Akan susah memindahkannya. Kita harus bagaimana sekarang? Ide cemerlang, Tom. Kau cari trailernya. Aku akan meminta Charlie si Crane untuk membantu mengangkat Hector ke trailer. Charlie, kami butuh bantuan. Hector kecelakaan. Ayo berangkat. Ini dia Charlie. Tom butuh bantuan mengangkat Hector ke trailer. Hati-hati. Sempurna, Charlie. Terima kasih sudah membantu. Sampai jumpa. Selamat tinggal. Kita sudah sampai di bengkel. Hector, Tom akan memeriksamu sekarang. Baling-baling Hector hilang satu. Akan sulit terbang tanpa itu. Ayo temukan baling-baling baru buat Hector. Apa ini cocok, Tom? Tidak. Kalau yang ini? Tidak. Yang ini bagaimana? Sempurna. Oh, itu dia. Kerja bagus, Tom. Jadi, apa lagi? Oke, tugas selanjutnya papan landas. Ya, kau benar. Kita harus mengganti seluruhnya. Ini lebih rumit dari perkiraan kita. Sempurna, Tom. Kita butuh apa lagi? Kunci Inggris tentunya. Sempurna sudah. Bagus. Perhatikan skrup-skrupnya. Dan kita pasang papan landas barunya. Kerja bagus, Tom. Sekarang, Hector bisa berdiri sempurna dengan papan landas yang baru. Sekarang perbaiki kemudi ekornya. Jadi kau siap, Hector? Kerja bagus. Sekarang kau boleh pergi, Hector.
Sampai jumpa, Hector. Bersenang-senang. Jadi, sampai ketemu lagi, Tom. Selamat tinggal. Hai Gary, kau tampak sibuk hari ini? Hey Gary, ada yang salah? Bisa kau coba sekali lagi? Oh, kasihan. Ada masalah dengan forkliftmu. Ayo kita panggil Tom si truk derek. Dia bisa menolongmu. Oh, sekarang kau tertahan di Tom. Tom, hey Tom, Gary si truk sampah butuh bantuanmu. Bangun! Dia ada di jalan, Tom. Ayo berangkat. Ya, Tom, jalan terus. Gary seharusnya ada di sekitar sini. Lihat, Tom, itu Gary. Gary, Tom di sini. Dia akan menolongmu lepas dari tong ini. Gary, menurut Tom, kau bau. Pasti karena tong sampahnya. Sekarang, ayo kita ke garasi dan membenahimu. Ayo berangkat. Kita sudah tiba di garasi. Saatnya mulai, Gary. Tom, kau siap? Oke, Gary. Coba angkat forkliftmu. Sepertinya tong ini suka padamu, Gary. Ada apa, Tom? Menurutmu forkliftnya harus diganti? Tidak? Betul, forkliftnya baik-baik saja. Ayo ambil kunci Inggris untuk membenahinya. Tom, lihat itu di atas rak. Gary akhirnya lepas dari tong bau ini. Mantap, kau bisa bernafas lega, Gary. Wow, Gary tampak bugar lagi. Kerja bagus, Tom. Sepertinya roda Gary kempes. Oh, bagus. Pompa. Kita memakainya untuk memastikan tekanan anginnya pas.
Berbakat sekali kau, Tom. Apa yang harus kita lakukan berikutnya, Tom? Oh, kita perbaiki penyokan itu. Keren sekali, Tom. Penyoknya hilang. Kita sudah selesai. Gary, kau tampak lega. Terima kasih, Tom. Dadah, Gary. Jangan menancap di tong lagi ya. Oh, Gary. Jangan tongnya, Tom. Oh, hey. Terima kasih, Gary, sudah ambil sampah Tom. Dadah, Gary. Bagus, Tom. Sampai jumpa. Dadah. Hai, Krokomile. Hari yang indah, bukan? Kau harus melambai dan menikmatinya. Apa yang kau lakukan? Itu berbahaya. Tunggu lampu hijau. Oh, tidak. Hati-hati. Krokomile, apa kau baik-baik saja? Kau butuh bantuan Tom si truk derek. Krokomile tak mengindahkan tips keselamatan dan kena kecelakaan. Dia butuh perbaikan penuh. Krokomile, tidakkah kau sadar kau bisa melukai mobil lain? Jangan lakukan itu lagi. Sekarang, mari perbaiki kerusakan ini. Semangat, Kroko. Tulang punggungmu rusak. Jangan bergerak. Masih ada lagi. Lampu depanmu juga rusak. Tom, apa kau tak lihat kerusakan lagi? Krokomile kehilangan dop. Oke, saatnya mulai. Mana yang cocok untuk Kroko? Tulang belakang sedang, kecil, atau besar? Kau benar. Itu terlihat bagus. Merasa lebih baik? Tom, tolong beri dop emas. Itu merah. Itu ungu. Ya, itu emas. Jangan lupakan lampu depan. Mana yang cocok dengan Kroko? Benar. Selesai sekarang. Apa kau merasa lebih baik sekarang, Krokomile? Tom, ada kado spesial untukmu, Kroko. Jangan khawatir, Kroko. Itu hanya hadiah. Itu akan mengingatkanmu untuk tidak ngebut. Mari kita uji. Klakson akan mengingatkanmu saat ngebut atau jangan berhenti di lampu merah. Sampai jumpa, Tom. Langkah hebat, Krokomile. Apa kau tahu mengapa penting mengemudi hati-hati? Krokomile, kau harus berhenti karena lampu merah. Waspada adalah bagian penting dari keselamatan jalan. Yeay, kau lulus ujian. Oh, tempat es krim. Sangat menarik. Wow. Oh, tidak, Edna. Tidakkah kau membawa terlalu banyak? Hampir sampai. Kerja bagus, Edna. Kau sungguh kuat.
kau bisa tarik jauh dari batu batanya sekarang. Apa semua baik-baik saja? Astaga, embermu pecah. Oh tidak, Edna terluka parah. Dia butuh Tom. Jangan khawatir, Edna. Tom di sini untuk membawamu ke garasinya dan memperbaikimu. Terima kasih, Billy. Sampai jumpa. Sekarang, Tom, bagaimana menurutmu? Lengan Edna bengkok karena kekuatan letupan. Kopernya terbentur parah. Edna tak sabar untuk kembali pulih lagi seperti biasa. Siap untuk memulai, Tom? Mari perbaiki lengannya dulu. Yang itu akan cocok dengan Edna. Edna, apa kau siap? Sekarang kau bisa perbaiki Edna dengan nyaman. Yay! Hehehe. Kau membuat Edna bahagia. Oh, Sekarang, mari perbaiki bagasi Edna. Pengelas, itu dia. Hati-hati dengan percikan api. Bagaimana perasaanmu, Edna? Kau sangat berani. yay! Wah, Edna, kau terlihat seperti baru. Hey. Lebih baik sekarang? Tom, bisakah Edna kembali bekerja sekarang? Haha. Dia merencanakan sesuatu. Wow! Trailer untuk membantu Edna membawa batu bata yang berat. Sangat bagus. Edna, kau harus tenang agar Tom bisa perbaiki trailernya. Sekarang, kau siap untuk kembali bekerja. Dadah, Tom. Terima kasih atas kerja yang bagus. Semuanya terasa menyenangkan saat kau tak bersaing. Hai Sam, apa yang kau lakukan hari ini? Kau membersihkan jalan agar Matt bisa melewati pegunungan? Sepertinya itu pekerjaan yang berat. Ada apa? Sepertinya kau ada kendala untuk membersihkan salju? Itu tidak baik. Matt harus bisa lewat. Kenapa tak kau coba sekali lagi? Sepertinya kau akan butuh bantuan Tom si truk derek. Tom? Hai Tom, Sam si bajak laut butuh bantuanmu. Cepatlah Tom, Matt si mobil polisi harus segera melewati pegunungan. Sudah tidak jauh lagi. Di sanalah mereka. Lihat teman-teman, ini dia Tom yang akan membantu. Sam harus membersihkan jalanan agar Matt bisa melewati pegunungan, tapi bajaknya tidak berfungsi. Apa yang harus kita lakukan? Ide bagus, Tom. Ayo bawa Sam ke bengkel dan kita perbaiki. Jangan terburu-buru, kau bisa tergelincir es. Pelan, pelan-pelan. Kerja hebat. Jangan khawatir, Matt. Kita akan segera kembali. Kita sudah sampai. Menurutmu apa masalahnya, Tom? Oh, lihat. Ada batu tersangkut di vakum Sam.
Pantas saja dia tidak bisa membersihkan saljunya. Tenang saja, Tom tahu apa yang harus diperbuat. Ide bagus. Kita coba, siapa tahu bisa. Sekarang dorong, Tom. Kerja hebat. Cara itu bekerja sempurna. Lalu apa lagi? Sepertinya Sam butuh lampu utama baru. Kau punya lampu yang sesuai? Yang mana yang harus kita coba? Pilihan bagus, Tom. Apa kita butuh sesuatu lagi? Kau benar. Kita akan perlu kunci pas. Yang itu terlihat sesuai. Saatnya melihat apa lampunya cocok. Apa yang harus kita lakukan dulu, Tom? Ide bagus. Kita kendorkan skrupnya agar kita bisa mengambil lampu yang rusak. Sekarang kita coba yang baru. Cocok sekali. Kerja hebat, Tom. Ada bantuan lain yang ingin kau berikan pada Sam? Sepertinya dia sedikit berkarat. Bagaimana kita menangani ini? Sempurna. Kita gosok semua karat itu agar Sam terlihat seperti baru lagi. Gosok lebih keras, Tom. Oh, tidak. Ini menggelikan. Bagaimana perasaanmu, Sam? Kau sebaiknya kembali ke pegunungan untuk membantu Sam melewati salju. Selamat tinggal, Tom. Selamat jalan, Matt. Sampai ketemu lagi. Dan selamat tinggal, Sam. Hai, Skylar. Ups. Kikuk, Skylar. Ini bukan pertama kali ini terjadi, bukan? Itu berlebihan. Kau akan jatuh di kolam renang. Oh, tidak. Skylar. Phew. Tom di sini untuk membantu. Tom akan menderekmu ke tempat cuci mobil. Semen di punggungmu belum kering. Mudah dicuci. Apa kau siap, Skylar? Kau harus cepat sebelum semen mengeras. Ayo lakukan. Itu harus diperlakukan sebagai semen basah. Berhasil. Kau bisa buka mata sekarang. Wow. Sepertinya noda ini mengering. Kau butuh sabun, Skylar. Ini geli, bukan? Waktunya mandi. Mari lihat apa sabun membuat nodamu hilang. Noda di kepalamu hilang. Wow. Semen kering butuh lebih banyak usaha.
Ternyata ada hasilnya. Semen keringnya retak. Masih terlihat kotor. Bannya terlihat bersih sekarang. Wow. Ini terlalu panas. Wow. Jauh lebih baik. Kau tampak berkilau. Yay. Tunggu, Skylar. Tom punya sesuatu untukmu. Apa yang ada di bawah penutup? Wow, Yeay. penghisap debu raksasa. Wow. Skylar bisa gunakan untuk simpan benda-benda yang jatuh ke semen. Dadah, Tom. Dan terima kasih. Oh. Tak perlu khawatir. Kau ada peralatan yang tepat. Ini kerucutnya. Selalu fokus pada pekerjaan yang ada dan jauhkan gangguan. Hai, Gary. Saatnya ambil sampah. Hati-hati, tempat sampah berikutnya penuh. Oh, menurutmu kau kuat? Hati-hati. Oh. Astaga, kalian kotor. Ya, itu bukan bau yang enak. Tom, apa kau tak cium bau apapun? Astaga, Gary lah yang punya masalah sampah. Gary butuh dicuci. Kau tahu kemana harus membawanya? Jangan khawatir, Gary. Kau aman. Kau hanya perlu mandi. Sekarang, mari lihat dirimu. Sepertinya ada kulit pisang di kepalamu. Dan genangan lumpur di kaca depan dan cerminmu. Gary, kau juga ada irisan pizza di banmu. Ayo bersihkan semua, Gary. Geli, Gary. Kerja bagus. Ayo keluarkan pizza itu. Ups, gelembungnya terlalu banyak. Sepertinya Gary menikmatinya. Sekarang, genangan lumpur. Pilihan yang bagus, Tom. Ini akan menghilangkannya dengan cepat. Kau hampir selesai. Bersinar seperti bintang, Gary. Tom punya kejutan untukmu, Gary. Parfum. Ide bagus, Tom. Bau Gary seperti bunga. Hey. Gary sungguh wangi, kan?